Алайнаг гимназы кусы, мультфильмтӕ кӕм кӕнынц, ахӕм студи. Сывӕллӕттӕ дзы пластилинӕй ӕмӕ гӕххӕттӕй саразынц алыхуызон хъайтарты. Уыимӕ ма сахуыр кӕнынц мультфильмтӕ исыныл ӕмӕ монтаж кӕныныл. Скъоладзаутӕ сӕ ныфс хӕссынц ахсгиаг ахсджиаг темӕтӕм дӕр. Ӕрӕджы сывӕллӕттӕ мультфильм скодтой Гӕздӕнты авд ӕфсымӕрыл. Ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы хъуыддаг сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам мультфильмыл чи бакуыста, уыдоны. Гас нӕм цӕут! Федтат, ахсджиаг мӕ бон зӕгъын нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ дыгурон ӕмӕ мын ирон сымхӕццӕ вӕййынц. Мӕхи фӕлварын. Радзурут ма, Лиана ӕмӕ Анжела, уӕ уӕ студи кӕд байгоми? Германа гимнази ку байгоми, уый дӕр уӕд байгоми? На, иумӕ нӕ байгом сты. Ӕз ӕцӕгӕн радзурдзынӕн фыццаг ӕз куыд бахаудтӕн уыцы студимӕ. Радзур-ма. Алы аз дӕр ӕз ахуыр кӕнын сывӕллӕтты скъоламӕ чи фӕцӕуы ӕмӕ социалон учреждение чи вӕййынц, уыцы сывӕллӕтты ахуыр кӕнын куыд кӕнгӕ у мультфильмтӕ. Ӕмӕ сывӕллӕттӕм тынг дис фӕкӕсы, куы сын зӕгъын, ӕз бахуыр кӕндзынӕн мультфильм кӕнынмӕ, куыд кӕнгӕ у, уый. Ӕмӕ мах мультфильм куыд фӕкӕнӕм, уыцы техникӕ хуыйны стоп-моушен. Нӕ, ӕмӕ уыцы техникӕмӕ гӕсгӕ арӕзтой «Пластилиновый ворона» кӕнӕ «Ежик в тумане», бирӕтӕ зонынц уыцы мультфильм. Ма уыцы мультфильмтӕм гӕсгӕ уыдон куыд кодтой, уый сывӕллӕттӕ дӕр афтӕ фӕкӕнынц уыцы мультфильмтӕ. Ма куы ӕрӕмбырд вӕййынц, куы ӕрӕмбырд вӕййы иу къорд мультфильм, уӕд мах аразӕм националон фестиваль сывӕллӕтты кино. Кӕм бавдисӕм уыцы мультфильмтӕ, ӕмӕ уыцы фестивальмӕ ӕрбацӕуынц бирӕ адӕм, уыцы адӕмимӕ та ӕрбацӕуынц сывӕллӕттӕ дӕр. Ну, чи архайдтой уыцы мультфильмы, стыр экраныл бавдисынц ӕмӕ фенынц, цӕуыл куыстой, уый. Ма афтӕмӕй ӕз бахаудтӕн Алайнаг гимназимӕ, ныффыста мӕм сӕргълӕууӕг Мадинӕ Цӕрӕзонтӕ, ӕмӕ мӕм уый бадзырдта. Ӕмӕ уый фӕрцы ӕз райдыдтон кусын скъолайы. Ӕмӕ Ер куыд зӕгъон. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы дӕ куыст, Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ӕмӕ уый фӕрцы дӕр мультстуди райгом ис Алайнаг гимназы дӕр. Ды дӕ йӕ сӕргълӕууӕг, ӕмӕ фылдӕр куыст кӕныс дӕхӕдӕг. Йӕ радзур-ма, иу мультфильм цӕмӕй сисат, уымӕй цас рӕстӕг бахъӕуы? Ома скӕнатӕй, сисатӕй? Ер зӕгъӕм, сывӕллӕттӕ куыд ахуыр кӕнынц, нӕ, ер куы рбацӕуынц, цалынмӕ нӕ сӕры фӕзына идея, идея иронау куыд у, нӕ цалынмӕ, цалынмӕ райдайӕм фыссын сценарий, стӕй цалынмӕ кӕнӕм раскадровкӕ, цалынмӕ райдайӕм кӕнӕм пластилиновый куклатӕ кӕнӕ гӕххӕттӕй куклатӕ, стӕй техникӕимӕ цалынмӕ фӕкусӕм, нӕ фотоаппаратимӕ, хуызисӕнимӕ, кӕнӕ та штативимӕ, уӕдмӕ тынг рӕстӕг, бирӕ рӕстӕг рацӕуы, озвучкӕ дӕр ма цалынмӕ скӕнӕм. Ӕмӕ ер, куыд зӕгъын, ер ӕнцон мультфильм цӕмӕй скӕнай, уый тыххӕй нӕ иу мӕй хъӕуы, мӕйы гыццылдӕр фылдӕр. Фӕлӕ ацы мультфильм кӕй скодтам Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры тыххӕй, уыцы мультфильмыл та райдыдтам ӕй кӕнын Хуымгӕнӕны мӕй у мӕйы Джоргбайы мӕйы фесты. Тынг дзӕбӕх ма ив уын рауади, мӕмӕ гӕсгӕ уӕ видеомӕ уын бакастӕн ӕмӕ иу хатт ма йӕм бакӕсӕм, иумӕ нӕ, мӕнӕ телевизормӕ чи кӕсы, уыдон дӕр ӕй феной. Уый фӕстӕ нӕ ныхас дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм. Уӕдӕ бакӕсӕм мультфильмы. Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры уыдысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тохгӕнджытӕ. Авд ӕфсымӕры дӕр рӕнхъыты хӕцгӕйӕ хӕсты быдыры фӕмард сты. Ирыстоны сын стыр кад кӕнынц. Сӕ нӕмттӕ уыдысты Мӕхӕмӕт, Дзӕрӕхмӕт, Хадзысмел, Махарбег, Созырыхъо, Шамил ӕмӕ Хасанбег. Сӕ райгуырӕн быдыры Дзуары хъӕуы Дзӕуджыхъӕуӕй Алагирмӕ фӕндаджы цур Гӕздӕнты ӕфсымӕрты ном арынӕн амад ӕрцыд монумент. Монументы ӕвдыст ӕрцыдысты авд ӕфсымӕры уӕлӕрвтӕм тӕхгӕ хърихъуппыты хуызы ӕмӕ йӕ рӕбыны сӕ саударӕг мад. Сымах дӕр ӕмӕ гӕсгӕ бакастат цыма фыццаг хатт афтӕ, нӕ? Арсен, радзур-ма, дӕхи цы ныхъхъус кодтай? Ды ацы мультфильмы цы куыст кодтай, радзур-ма. Ӕз. О, уӕдӕ. Фӕстагмӕ дын дзырдтай уыдо хъӕлӕс нӕу? Уый ды ды дзырдтай? Уыцы дзӕбӕх дзурыс иронау. Радзур-ма. Германы хъайтарты пластилинӕй арызтай? О. Кӕсты. Мӕ дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди? Ноджыдӕр ма фӕкӕныс мультфильмтӕ ӕндӕртӕ? Тынг рӕсугъд дзурыс иронау. Ер ацы тематикӕ, мӕмӕ гӕсгӕ, у уӕззау ӕмӕ зын хӕстон тематикӕ. Сывӕллӕттӕ сты гыццыл. Куыд ӕм ӕрцыди хъуыды ӕмӕ равзарат уӕ мультфильмӕн ахӕм тематикӕ, Лиана? Мах Уӕлахизы бонмӕ нӕхи куы цӕттӕ кодтам, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кастыстӕм ӕмдзӕвгӕтӕ. Фыццаг цы бакастыстӕм, уый Расул Гамзатовы ӕмдзӕвгӕ уыди «Хърихъуппытӕ». Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыртдзӕвӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ скъоладзаутӕ зыдтой Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры тыххӕй, фӕлӕ уыдон махӕн абон сты ӕвдисӕн. У, хӕстон темӕ уӕззау у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уыдон махӕн сты нӕ хъайтартӕ, нӕ Кӕцыты хъуамӕ зонӕм, кӕцыты хъуамӕ кӕстӕр фӕлтӕр ӕнӕмӕнгӕй зоной ӕмӕ сӕ рохуаты ма уадзой. Уыдон сты махӕн ӕвдисӕн, ӕцӕг ирон лӕгдзинад кӕмӕ уыдис, уӕды заманы чи бахъахъхъӕдта фыдызӕхх, райгуырӕн бӕстӕ, хъӕбатырдзинад чи равдыста. Ӕмӕ номӕй-номмӕ сӕ хъуамӕ мах зонӕм, рох сӕ ма кӕнӕм. Ер сӕ мах зонӕм, фӕлӕ сывӕллӕттӕ мӕмӕ гӕсгӕ дӕр нӕ, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ сӕ нӕ зыдтой ер уыцы хъайтарты. Куыд, куыд бамбарын кодтат, чи сты, бамбӕрстой йӕ истори, куыд уыди, цы уыди? Бамбӕрстой йӕ, цыртдзӕвӕн бирӕтӕ зонынц. Дзӕуджыхъӕуӕй лагермӕ фӕндагыл уыцы цыртдзӕвӕныл бирӕтӕ ӕмбӕлынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ коймӕ дӕр ӕй зыдтой. Кӕд ӕмӕ бынтон парахатӕй нӕ зыдтой ӕрмӕг, уӕддӕр зыдтой, скъуыддзӕгтӕ-скъуыддзӕгтӕ зыдтой, зыдтой, кӕй уыдысты авд ӕфсымӕры Дзуары хъӕуӕй, кӕй фӕмардысты. Ирыстоны зӕххыл дзы иу дӕр нӕ фӕмардис, фӕлӕ Ирыстоны зӕхх хъахъхъӕнгӕй фӕмардысты, цӕмӕй абон махӕн уа сабырдзинад ӕмӕ цӕрӕм мӕнӕ ахӕм рӕсугъд царды. Ӕмӕ бамбӕрстой йӕ, сӕ фагӕй бамбӕрстой. Кӕд ӕм йӕ мӕнӕ стыр адӕймаджы бӕрц сӕ зӕрдӕтӕм нӕ айстой, уӕддӕр ӕмбаргӕ та йӕ куыд нӕ бакодтой, махӕн сабырдзинад уыдон балӕвар кодтой. Хорз, уӕдӕ рекламӕмӕ бакӕсӕм, уый фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Хорз, чызджытӕ? Нӕ хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ, уӕ зӕрдитӕбӕл уин лӕуун кӕнун ачи бони студий уазгутӕнцӕ Кучити Лиана ма Коцойти Анжела, Алайнаг гимназий ахургӕнгутӕ. Раздӕр бакастан Газданти авдов ӕнсувӕребӕл мультфильм, нур ба нӕ дзубанди идарддӕр еудагъ кӕнун. Арсен, куд ӕй зонун, афтӕмӕй нур дӕр цидӕр мультикыл кусут, радзур ма, цавӕр у? Франкы тыххӕй. Ма Дӕ бон ма цы у зӕгъын? Франк, стӕй ма цавӕр куыстыл цӕуы, цавӕр хъайтартӕ ма дзы уыдзӕн? Ӕрмӕстдӕр Франк и все, ӕндӕр ничи. Куыд фӕзынди нӕ гербыл уый? Мӕ дӕхӕдӕг зоныс, куыд фӕзынди? Нӕ. Нӕма, нӕ? Нормально ма зонын. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ цас рӕстӕг хъӕуы, цӕмӕй ацӕттӕ уа уыцы мультфильм? Бирӕ ма дзы баззад куыст? О. Хорз. Анжела, ныр цавӕр мультфильмтыл кусут, радзур-ма. Ноджыдӕр ма цы уыдзӕн фенын фӕстӕдӕр? Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ацы мультфильмтӕ ӕрмӕст уӕхи скъолайӕн не вдисут, фӕлӕ ма уӕ фӕнды, цӕмӕй иннӕ скъолатӕ дӕр сӕ сывӕллӕттӕн вдисой ӕмӕ сӕ уыдон дӕр уыной. Ныр ӕз архайын дыууӕ проектыл. Фыццаг проект хуыйны Киноленд, страна юных кинематографистов. Иннӕ проект та у Гыццыл принц, ӕвӕццӕгӕн ӕй фехъуыстат нӕ Экзюпери. Мӕ фыццаг проект Киноленд ӕз рамбылдтон Тавридӕйы. Мӕ уыцы проекты сывӕллӕттӕ ахуыр кӕндзысты мультфильмтӕ кӕнын нӕхи аргъӕуттыл. Стӕй уыцы проектмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ ма ма кӕсдзысты кинотӕ, нӕхи режиссеры кинотӕ. Ӕвӕццӕгӕн зонут уыцы кинотӕ Фатима, зӕгъгӕ, нӕ, кӕнӕ та во всем виновата Зарина, ӕвӕццӕгӕн Лиана Лаврентьевна ма фӕкӕсынис, мӕ мама зӕгъдзӕнис, цавӕр кинотӕ ма ис, бирӕ сты. Мо кӕсдзыстӕм уыцы кинотӕм. Стӕй иннӕ произведенитӕ ӕвӕццӕгӕн зонут нӕ Экзюпери алчидӕр ӕй зоны. Стӕй мӕ фӕнды скӕнын полнометражный фильм уыцы произведениемӕ гӕсгӕ тынг зын уыдзӕнис, фӕлӕ да, бафӕлвардзынӕн. Йӕ идея у ууыл у, цӕмӕй алы учреждени дӕр чи уыны, социалон кӕнӕ скъолайы учреждени, цӕмӕй иуылдӕр скӕна иу полнометражный мультфильм. Иры ам куыд у, иу учреждени иу мультфильм кӕны, иннӕ учреждени иннӕ мультфильм кӕны, ма афтӕмӕй кӕнӕм нӕ. Это ӕвдисӕм стӕй сӕ мультфестивалы. Ныр та мӕ фӕнды иу полнометражный мультфильмы, цӕмӕй йӕ сывӕллӕтты дӕр иумӕ кӕй бацархайой, уый. Лиана, дӕумӕ та рахизӕм, дӕхи ныхъхъус кодтай. Лиана, гьер ацы мультфильмтӕ кӕм кӕнынц, уым, ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр Анжела, уый зоны хабӕрттӕ, цыма куыд нӕ, фӕлӕ ды дӕр ӕмӕ гӕсгӕ зоныс. Гьер уым сывӕллӕтты ӕрмӕст хъайтарты кӕнын, пластилинӕй нӕ ахуыр кӕнынц, фӕлӕ ма сӕ ахуыр кӕнынц монтаж кӕныныл дӕр, исыныл дӕр. Ну, сывӕллӕттӕ гыццыл сты ма цыдӕр цымыдисаг мӕм кӕсы, о, куыд у, гьер уыдон уымӕн цы мбарынц. Куыд цӕуы уыцы куыст? Зын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сусӕг хабар дӕр нӕу, зын у, уӕлдайдӕр та адоны карӕн сывӕллӕттимӕ нӕ, фыццаг ӕмӕ дыккаг кълӕстимӕ. Фӕлӕ сӕм тынг цымыдисаг фӕкӕсы, фӕндгӕ дӕр сӕ фӕкӕны, бирӕ цыдӕртӕ куы базониккой, фӕлӕ архайӕм сабыргай, гыццылгай, гыццыл къахдзӕфтӕ кӕнӕм размӕ, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ бирӕ цыдӕртӕ нын бантысдзӕнис. Хуыцау зӕгъӕд. Уӕ хъайтартӕ дзургӕтӕ иронау не скӕндзысты, ахӕм хъуыдытӕ уым нӕй? Куыд нӕ? Хъуыдытӕ нӕ бирӕ ис. Рӕстӕг нын хъӕуы ӕрмӕст. Рӕстӕг хъӕуы мӕн Бирӕ рӕстӕг. Ирон ӕвзаг уӕ гимназы бӕрзонд вӕрд у ӕмӕ фӕндыдаид нӕ фенын ирон мультфильмтӕ дӕр. Ахъуыды кӕнут. Ахъуыды кӕндзыстӕм, бацархайдзыстӕм, бакусдзыстӕм. Раздӕр Тавридӕйы кой скодтай, уыцы фестиваль, уыцы форум, нӕ форум раздӕр уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн. Куыд уыди, цавӕр куыст, куыстимӕ ацыдтӕ, куыд загътай, мультфильм цӕмӕй сисай, нӕ? Уым цавӕр цӕстӕй ракастысты дын дӕ хъуыдымӕ, рамбылдтай, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй, нӕ? Ир Тавридӕйы цалдӕр сменӕ ис. Ма ӕз ацыдтӕн сменӕ дизайнеров и фотохудожников. Ӕз ацыдтӕн фотохудожникӕй. Мӕ фӕстӕ та цавӕр сменӕ уыдис, уый та уыдис сменӕ режиссерты ӕмӕ мультипликаторты сменӕ. Фӕлӕ мӕ иугуыцыл уырдӕм нӕ бафӕндыди фотохудожникы хуызӕн ацыдтӕн. Мӕ стӕй куы загътой, кӕй ӕмбӕлы, уым дӕ проекты тыххӕй радзурын, уӕд ӕмӕ зӕгъын бавзарон. Мӕ сын радзырдтон уыцы проекты тыххӕй, мӕ сӕм диссаг фӕкасти, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, уыцы сменӕ нӕ уыди, режиссерты мӕ мультипликаторты сменӕ нӕ уыди, мӕ дизайнерты сменӕ, мӕ художникты сменӕ, мӕ сӕм ӕвӕццӕгӕн диссаг фӕкасти, мӕ афтӕ рауади мӕ рамбылдтон. Уӕлахиздзауӕй ссыдис Анжела уыцы форумӕй. Уыцы Уыцы ацы мультик исты фестивальмӕ кӕнӕ конкурсмӕ арвитын нӕй? Куыннӕ. Ӕвӕццӕгӕн уым ахӕм хъуыдытӕ Ис нӕм ахӕм хъуыды дӕр, о, цӕмӕй арвитӕм, стӕй уӕд ӕмбулгӕ дӕр ракӕнӕм. Ну, фыццаг конкурс, конечно, уыдзӕнис фестивалы сывӕллӕтты анимацион кинойы. Фыццаджыдӕр уым бавдисдзыстӕм. Арсен, дӕумӕ та рахизӕм, дӕхи ныхъхъус кодтай ды дӕр, нӕ? Арсен, тӕккӕ фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ гимназы цы цӕуы? Ахуыр кӕнын. Ахуыр кӕнын бирӕ уарзыс? Фылдӕр та кӕцы предмет уарзыс? Математика. Математику? Уайд дын примертӕ, зын примертӕ кӕнын. Тынцӕгтӕ. Тынг хорз. Хорз. Мер мультфильмтыл архайыс, фӕлӕ тӕккӕ фылдӕр дӕ цавӕр хъайтар фӕндыдаид саразын? Гӕнӕн Человек-паук, Халк. Человек-паук. Человек-паук, ну? Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ ахуыргӕнӕг фехъусдзӕн ӕмӕ иннӕ мультфильмы ӕнӕмӕнг Человек-паук сараздзынӕ. Мӕ та мах та ногӕй нӕ студимӕ ӕрбахондзыстӕм. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут. Нӕ мультик тынг фӕцыди нӕ зӕрдӕмӕ, бирӕтӕ йӕм бакастыстӕм. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ фидӕны дӕр ахӕм дзӕбӕх мультиктӕ сараздзыстут ӕмӕ цин кӕндзыстӕм иумӕ, нӕ? О. Бузныг. Сымахӕн дӕр бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсгути зӕрдитӕ байлӕуун кӕнун студийи уазгутӕ адтӕнцӕ ирон гимнази ахургӕнгутӕ.